Bishnupur Bidhan Sabhani Teliamura naimwthang khorbai khopjak Chakmaghat amchaio juwa mwthangnairokni luajimung bai Superstar panda khlaijakmani. O pandani mung nawi yang lakh lakh rangni juwa horo mwthangjakha tei didak midak kephek khe sikla siklirokbo tonglaimani jora manjakbaikha. O Superstar naiwi tongthothok khe nukhungo kiphil phuruno langma chokha khoroknwi siklani. Obo hai thwilai thanglai wng tong phano se o panda mwthakjakliya. Bike o kajak khoroktham tongmani bisingo khoroknwi langma chokha tei khoroksa tabuk GBP sakhamnogo kwthwi khorbai choba khlai tongo hinwi koktwma mankha. O juwa mwthangnairok raida chayatwi khe se khorang kotor khe sound box tamwi phung glangsa ailaikha. Obono twi Teliamura naimwthang khoro waire wai sajak phano naimwthangrok mungsa khlaiwi manliya. Tongkosong lukurok tabuk hasteni bontri okra tei Khowai hangkorni hangkorpha tei Teliamura bwkhaste phani thani o patimungno twi cherwi nainani koilaikha. Tamoni hinmale naimwthangrok tongtwtwi bahai khe raida rwksaiwi panda khlaiman hinwi. আনুমানিক পুরো এই 10:30টার দিকে ঘটনাটা তো হইছে। আজকে নাকি ইয়াতে, চাকমাঘাটে একটা প্রোগ্রাম ছিল। এই প্রোগ্রামটা প্রশাসনিকভাবে কোনো ইয়া না, বৈধ না। বারবার কওয়া সত্ত্বেও তারা এই প্রোগ্রামটা করছে। করার পরে আজকে তারা ইয়ার থেকে, বাহাদুর সর্দার পাড়া থেকে আইছে তিনজন, একটা বাইকে ছিল, একটা ট্রাকের সঙ্গে মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়, যার ফলে দুইজনে স্পট ডেথ হয়। আর আমি ওনার গার্জিয়ান, ওর হাত ভাঙছে। Serious condition. হ্যাঁ, serious condition. Doctor মহাশয় রেফার করে দিছে। আমরা এখন ওর নামটা কি? ওর নাম